Күрүлэс силлиэ сирдьиттээх, күрүлэс муус күөҥнээх, харылас хаар хайыҥнаах, кыыдаам тымныы кымньыылаах, кырыа муус эҥэрдээх кыһын обургу, кыаһыы көтөн кыстыы кыҥыһахтаата. Баай хара тыаларбыт баараҕай мастарын хатан мутукчата хаҥкыйыар диэри хаар бэргэһэнэн хаппахтаата, хонуу сирдэрбитин куобах суорҕан курдук курулас хаарынан кутта. Көнө хонууларбыт күҥҥэ кыайан көрдөххө, көмүс аалытын күрүлэччи ыспыт курдук күлүмүрдэс дьүһүннээх көмүрүө хаарын көмнө Куула тыаны кубулутта, хара тыаны хаардатта, хатыҥ маһы хаарынан хам баттаата. Икки атахтаах итии сири булар, хороонугар хорҕойор, күн уота күдэрик ортотугар көстө сүтэр. Сүтүр тымныы күөннээх, уот тымныы олохтоох, кыыдаам тымныы кымньыылаах, кыһалҕалаах кыһын кыайан-хотон кыһайа баттаан кэллэ ньии, доҕоттоор Төрөөбүт дойдум эн түөрт өртүн бүтүннүү күндэлэс күнүнэн күндээрэр күлүмнүүр, эн миэхэ ыам ыйын ардаҕын кэнниттэн сандаара умайар сардаҥам буолаҕын. Онтон эн өстөөххө туманнаах тохсунньу чысхааннаах киһитэ дьубара буолаҕын. Онтон эн миэхэ от ыйын, от ыйын отунун угунан оһуордаан, оһуордаан оҥорбут оҕо саас буолаҕын. Онтон эн өстөөххө кубарыйа куурбут кураанах мастары кумалыыр буурҕаҕын, онтон эн өстөөххө хотугу муорабыт эн айгы муус чэҥ тыыныҥ аргыара буолаҕын, эн миэхэ күөх халлаан күөрэгэй чычааҕын күөх Көрүгэ чычаан көмүстээх тоойгун күөмэйбэр кутаҕын, онтон эн өстөөххө кыа хаантан кыһаҥҥын кыйыктаах кыгыы кыалаһа буолаҕын, эн миэхэ сүрэҕим сүрэлии төлөнөн тарҕанан уостубат таптала буолаҕын, онтон эн өстөөххө өһүөнтэн үөскээбит өһүөхтээх өс санаа буолаҕын, өргөһө буолаҕын. Күөх унаар тыыннаах көрдөөх сайыммыт көтөн күүрэннэ, көмнөх хаар күөннээх күчүмэҕэй күһүммүт көстө күүрэйдэ, киэҥ хонууларбыт кэрэ сайын кэлиитигэр кистэнэн бараннар Кэрии-куруу буолбуттар, ойуур тыаларбыт онньуулаах сайыны уруйдаан ойуу солко мутукчанан оҥостубуттарын устан онно-манна бараннар одуулаабыт курдук ойуур аххан тураллар, арыы чараҥҥар алгыс сайын арыллыытыгар алтан сэбирдэҕи анньыммыттарын адьас арынан бараннар абыыр-табыыр ахсын аҥаарыспыт курдук адьас баран тураллар. Хараҥатыаларбыт хаарыан сайын хайыһыытыгар хампа сэбэрдэхтэр миттэрин хастыы тардынан бараннар халбарыспыт курдук хаҥкыһа хадаарыйан тураллар сир симэҕэ дьэҥкэрэннээх алтан ото ардайдаах хойуу от кунустаах хотоол хочолорбут хомунан кураанахтанан кудаарыйа курбуттар көбүөрү тэлгэппит курдук көҕөрөн көстөллөр Көр хонууларбыт күөҕү саһыарбатах көтөр күлүк көрдөр күдээриһэн көстөллөр. Аҕа сирдэрбит кэҥээн кэҥкэһийбиттэр, иһирик ойуурдаах элэҥ-сэлэм буолбуттар, куула сир кудаарыйа куурбут күндү дьүһүннээх, көрдөөх ырыалаах, көтөн кынаттаах, күһүнтэн күһүнтэрэн көрүлүүр куйаахтаах күн аанын диэки Амма Аччыгыйа тоҕус төгүл тоҕо, бастакы тоҕо, күн тиит баһыгар түһүүтэ Ваня эбээтиниин биир уу баһар тимир ыаҕаһы уонна синньигэс боробулуоха кылдьыырдаах биир обургу, биир кыра бааҥкалары толоро отонноотулар. Эмээхсин ыаҕаһы былаатынан сабабаайа олорон эттэ: «Ыарахана бэрт буолсуу, доҕоор, ыл тукаам, ити обургу бааҥканы эн тут» Эйиэс, дии түһээт Ваня түннэри хайыста, улахан бааҥка кылдьыыта илиибэр быһа киириэ, онтон үтүлүктээх туттаҕын дии, үтүлүкпүн дьиэбэр умна кэбиспиппин ээ, Ваня оҥоойук оҥостуммут тимир куруускатын сиэбигэр симиннэ да кыра бааҥка үрдүгэр түһүстэ. Чэ барыахха, мин хойутаатым Эмээхсин дьиэлэригэр тиийиэхтэригэр диэри эмээхсин хаста да олоро сынньанна. Дьиэлэригэр тиийээт Ваня таһырдьа оҕолору кытта оонньуу тахса охсоору сиэбиттэн тимир куруускатын хостоото, ону кытта икки үтүлүктэрин саба таһаарда. Куруускатын остуолга уурда, үтүлүктэрин ороҥҥо барахтаата. Эмээхсин үөһэ тыынан баран «Ээ, буолаахтаатаҕа» диэн баран аргыый оронугар тиийэн сытта. «Эбээ, ити туга эттэххиний?» диэн Ваня таһырдьа тахсаары аан тутааҕын харбаан «Ээ, тукаам, эйигиттэн хоргутан саҥарабын» Эмээхсин улаҕа диэки хайыста. «Ноо, ол тоҕо хоргуттуҥ?» диэн Ваня эбээтигэр сүүрэн кэллэ, эмээхсин тугу да саҥарбата. Ваня мунаара турда, тоҕо хоргуттаҕай, тоҕо хоргуттаҕай Аатым Канаев Давид, Николай Осипович Кривошапкин аатынан Өймөкөөн орто оскуолатын алтыс кылаан үөрэнээччитэбин. Салайааччы Агафья Степановна Готовцева, Өймөкөөнүм. Дойдум миэнэ тыйыс тымныы, дьонум миэнэ үтүө сэмэй, дойдум миэнэ Өймөкөөнүм, аатырдыаҕа Сахам сирим. Олох устар уустук кэмҥэ, дьонум миэнэ үлэ күүрдэр, ыарахантан чаҕыйбакка дойдум миэнэ сайда турар. Ыччат дьонум улаатаннар аартыктарын булуналлар, ыра санаа баҕаларын айан-тутан баһылыыллар. Айылҕабыт дьиктилэрэ, омук сирин абылаата, тымныы чысхаан өрөгөйө аан дойдуга билиннэҕэ. Саас аайы бу кэмҥэ долгуйа тиийэбин ол көстөр тумулга, оччоҕо ааспыкка ыҥыра арыллар харахпар хартыына. Түөрдэн биир сыл сэрии сайына, от ыйын өҥүрүк куйааһа, турунуҥ ийэ сир саҥата, аймаммын мин сахам алааһа. Суһаллык хомуммут уолаттар ыһыктаах ботуонка сүкпүттэр, уот сэрии буруота күөнүгэр соҕуруу суол буора күдээрэр. Өстөөҕү өһөрүн дэһэллэр, алгыс тыл этэллэр ийэлэр, тумулга далбаатыы хаалаллар, кэтиһиэх буоланнар кыргыттар. Ол иһин мин Кыайыы күнүгэр кэлэбин ааспыкка нөрүйэ, үйэбэр бараммат иэстээхпин, кэскилбит чэлгиппит буойуҥҥа. Өйдүөх да доҕоччуок эн биһи, Төлкөбүт төрөөбүт ол күнүн Аммаҕа Мээндиги сиригэр бастакы десаммыт түспүтүн, ол этэ муус устар ыйыгар 82 сыл сааһыгар аҕыйах комсомол бэртэрэ сотору элбиэхпит дииллэрэ. Ардыгар ыарахан кириирэ ким эрэ чаҕыйан куотара, үгүскэ Мээндиги буолбута, билиистээх кэриэһин туолуута. Кыайбыта комсомол дьулуура, байыстыы андаар тыллара. Кыайыыга эрэлин сырдыга, обелиск сулуһун курдуга. Нөрүйүү ол десант аатыгар күөдьүппүт маҥнайгы уотугар умнумуох эн биһи кэскилбит ол кутаа суоһуттан чэлгийдин. Сөбүлээбэппин иҥсэ-обот, албын-көлдьүн дьону, туора баайы уора кистии сойботооччулары, сөбүлүүбүн көнөлөрү, судургулары, ол эрэн сырдык ыраас дууһалаахтары. Ымсыырбаппын халыҥ баайга-дуолга, саба баттыыр албан аакка-суолга, ымсыырабын сырдыгы ыһааччылар бастыҥтан бастыҥ айымньыларыгар. Тэҥнэһэ сатыыбын кинилэргэ, кииристэрбин муҥ саатар ортокуларга. Ымсыырабын аҕыйах да буоллар, ол эрэн дьиҥнээх ырыаны айааччыларга. Мин эмиэ кинилэр курдук туох эрэ суолталааҕы айдарбын, Сардаана курдук астык ырыаны бар дьоммор утары ууннарбын. Оо, олох, тоҕо эн миигин очурдаргар охтортуу сатыыгын, чаҕыл күҥҥэ соһуччу этиҥ буолаҥҥын. Уйулҕабын көтүтэ, үрдүбэр сааллаҕын. Ама мин буолбатах үһүбүн дуо? Эйигин күүскэ да күүскэ биир таптааччы, курбулуур Кыыдааннаах кыһы кыдьыктаах тымныытын, күн уотун күүһүнэн көтөрү көрөн көҕүрэтэн, иирбэт хаарын итии салгынынан илдьи сайҕаан элэтэн, халыҥ мууһун хара самыырынан хампы охсон халытан, көмүлүөк хаарын күн күүһүнэн көмүөл гына күөгэлдьитэн, үлүйэ сирдэр устун үгүс ууну үлтү үүрэн, хотоол сирдэргэ холобура суох холгураччы кутан ханнык да хатыһаҕа харса суох халыҥ, хара ууну халытан, сүүнэ үрэхтэр сөҥ муус сүгэһэрдэрин сүөрүүтэ баттаталаан, сүүрүктэрин сүүрүннээн, хаар уутунан халыйан, сии суутана сиэлийэн, хомурах уутунан хотоол сир устун холгураччы кутан, көмүөл уутунан күллэччи күүгүнэн, барылаччы бааҕынан, убаҕас уунан утахтанан, күөх унаар күөннэнэн, күөлэгэй чыычаах көрүдьүөстэнэн, араас сэбирдэҕи анньынан, аалай чыычаах аргыстанан, көтөр кынаттаах күндүтүйэн-көччүйэн, саппаҕырбыт санааны сайчы охсор салгын сапсыырданан, салаҥ тымныыны сарбыйан, Сахабыт сиригэр саас барахсан салаллан тиийэн кэллэ курдук. Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа, ийэ, күн сирин көрдөрөн, көмүскээн харыһыйан ииппит, күүһүрдүн улаатыннаран, көчөх гынан көтөппүт, көлөһүннээх дьүһүннээх, күкүр-икир таҥастаах, көмүс күндү күкүллэхпин күн ийэм эмээхсин эрэйдээҕи эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим, өйдөөт үөһэ тыынан ыллым. Ийэбин күн күбэй ийэбин эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим, өйдөөт өрүкүй аҕынным, утуйан нухарыйан сыттахпына оргууй-оргууй хаамара, сылаас-сылаас баҕайытык сыллаан ууран ааһара. Ыарыыттан ыксыыр күннэрбэр ыга кууһан сытара. Күөрэгэйим көттөҕүнэ күнүм-ыйым сүттүн, күнүнэн көмүллүүм диэхтээн, көһү күндү хараҕа күөл уунан туолара, күн ийэ диэнтэн күһүлтэни көрбөтөх, күөх окко күлэһийэр көҥүл оҕо сааспар күлэ-үөрэ көрсөрүн, күллээх таҥаспын тэбиирин күндүтүк өйдүүбүн.